NAPOLETANO CONTRO SICILIANO 20 minuti, niente da fare Ora speriamo che ci vada bene Questa volta ogni kill stanno dicendo Napoletano E ogni morte una in dialetto siciliano E ho provato a leggerle 3-4 volte Ma ovviamente non ci ho capito Un cazzo Cavolo E ho messo quindi la traduzione Poi vi metterò le frasi in descrizione Così se vi volete allenare anche voi con i dialetti Potete leggerle Che vi volevo dire? Sto sbloccando perché so tre ore che cerco di entrare dentro le partite Ma questi abbandonano l'ultimo secondo Però questi sono dettagli Anche fa troppo caldo Quindi si sblocca facilmente 4-3-2-1 Oh mio Dio Sì! Sì l'ho trovata! L'ho trovata! L'ho trovata dopo 20 minuti E sono le 23 e 21 Cioè alle 11 io mi devo mettere circa per 20 minuti Una cazzo di partita Se vi pare normale Comunque Adesso l'ho trovata E io mi metto L'MSM ciclo Cioè Vabbè basta battute pessime Non cominciamo così Comunque abbiamo trovato una partita Che adesso è appena partita Ah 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 Che battuta Vabbè faceva pena Oddio Mi devo chiamare Erfreddura So Davvero Vi induco al suicidio Non si sa perché Comunque Basta parlare Pensiamo a giocare Porca trova Camper Non ti ammazzo perché Se non lo butti al cucciolo Basta dire culo Dite cucciolo Eccola Prima morte Allora In siciliano Accatta e vini Quando si priato E fatti zitu Quando si anningato Compra e vendi Quando sei Pregato e fidanza Di quando si è desiderato Vabbè Vabbè No vabbè Dai scherzo E' un bellissimo dialetto Se solo lo capissi Ah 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 E' due morti A meglio parola E chi da Che non si dice La miglior parola E' quella che non viene pronunciata Vabbè questa l'avevo capito pure io Eh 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 Allora qua c'è morto uno Faffa culo Perché salti Sti sdragno Già sapevo che c'è stavo io Allora Agliatta Prisci Prisci Lusa Fici I ghiattare di orbi La gatta La gatta frettolosa Fece I figli ciechi Si è morta E non devi Continuare a sparare Poccia No raga Io c'ho paura A moda Sti bastazzi Andiamo su A Perché quello Ma sta a conquista La mia bandiera Non si conquista Ok Assalitore Ucciso Mette denaro In canna A O ciuccio E lo chiamammo Don ciuccio Vuole dire che rispetto A volte lo si ottiene Con i soldi Capito Poi alla fine Tanto se non ce la faccio A leggerle tutte Non posso fare Un'altra partita Vediamo Porca troia Allora Il napoletano O vero amico O ricanuscia Come te dice Fessarie Il vero amico Lo riconosce Da come racconta Fessarie In siciliano A legge E uguali per tutti Ma qua I piccioli Sinni futti La legge E uguale per tutti Ma chi c'ha i soldi Se ne fotte Questa E la verità Ero terchia T'ho ammazzato Quindi L'amore è come La nucella Se non la rompe Non la può mangiare L'amore è come Una nucella Se non la si rompe Non puoi gustarla E poi in siciliana Perché sono morta Alli poveri Alli sbinturati Chi ho vinto Allo culo Magari assitati Alli poveri Alli sbinturati Piano nel culo Quando sono seduto Oddio Mataglio No no Non fare l'emo Fede Non fare l'emo Oddio Stavo scherzando Ovviamente Ok Altra kill Quindi Altra Altro detto In napoletano Meglio Meglio A uccello E campagna Che a kill E cagliola Meglio L'uccello Di campagna Che quello Chiuso in gabbia Eh perché E' più libero Quello Di campagna Ah ah Ma vaffan Cucciolo Allora Amuri Ammuccio Ogni difetto L'amore L'amore Nasconde Ogni difetto Pura saggezza Vabbè però Se sei brutto Non è che l'amore Nasconde La bruttezza Eh Mo diciamo Le tutte le cose Eh Diciamo le cose Come stanno Allora Questo scappa E colla E mi ammazzano Da dietro Mi ammazzano Da dietro Perché sono Sasha Gray Io pio al culo Ecco E allora Che cazzo dico Sono peggio Ecco dovevo dire Sono peggio Di Sasha Gray Io pio al culo Mi lo mettono Tutti da dietro Com'è Com'è Eh Ok Abbiamo conquistato La bandiera Però io devo Ancora La senza siciliano Allora Avanti Picca Godiri Cassaia Trimuliari Meglio avere poco E goderne Che averne tante E remare Ah Treno di mer Adarvulo Caduto Accetta Accetta Ad albero caduto Accetta Accetta Che sto di tutte Altro che inglese Impariamo i dialetti italiani Bam E vaffan Cioè 4-9 La mia penna Sto Sto facendo pena Pena Allora Peggio della pena Di poi Amin chianto culo Il lautri In filo di capiddu Quindi Il pene Il culo degli altri È come un filo dei capi O come O come un ago Nel paglia Io Oh Levatevi Che sto morendo Nemico a terra Vabbè Ho capito Sta Partita È Danneta Aligi Questa Potrei farlo Comunque non badate La partita Voi badate Il divertimento È la mia pronuncia Di mer È peggio di Un cinese Che pronuncia L L L'omanaccio Perché Palla tutto così L'omano Si palla Si palla tutto Con la L Forte E invece il cinese Palla così 20 euro Eulo Eulo Vabbè dai Non siamo razzisti Wow Dove siete? Le spanno a tutti Dove state? No dai Basta di respanno Ma questi stanno a parlare Ma che volete Stai razzisti Ok qua non c'è nessuno Mori Ce n'è un altro Due frasi in napoletano Oh mio dio Tre frasi Tre frasi No Hitmarker Allora Allora Questo qua Chi chi Pensa E sape chi È ignorante Sta a indicare una persona Che parla e pensa troppo Ma non crude mai quasi nulla Chi fa l'offesa Ascrive in goppa O povero Chi la riceve Ascrive in goppa O marmulo Chi fa un'offesa Subito la diventa Chi la riceve No In siciliano invece Eeeh Agliaddina Fallovo E Ogliaddo Ciamba O culo La gallina Fallovo E il gallo E brucia il sedere Gli è brucia il culo Insomma Dimola come sta Dimmo i fatti Eh Qua c'era un nemico Ma è sparito Passo Gli è sparito Tutti Mamma mia Eh sì Vabbè Ma state tutti a camperà Ma che so Oh Magari è un campeggio Porca trove Allora Vediamo A stizzagna Perciate A timpa La goccia Cavalaro Che goccia Potre Ma Ma Fammi Uccide Prima Assist Assist Allora Vediamo Due in Siciliano Acqua Caduna Tanti Vaduni Amare Non ci Arriva Acqua Che va In tanti Torrenti Non arriva Al mare Acqua Passata Non macina Molino Acqua Passata Non fa Macinare Molino Comunque Dopo questa Pessima Partita Allora Mo metto Camperà Qua Voglio dire se Mi ammazza Anzi Voglio dire se Passa Parcia Mori Oddio Me sono fomentato Ce ne sta un altro là No Non è vero Allora Vediamo Eh Chi pazza Comulo Non le mancano Cace un culo Dalla serie Non disturbare Eh Tipo Can che dorme E non disturbare Il cane Che dorme Che te mozzi Il culo E ti ammazza Capito Quello che viene Dietro Però io prima Dico Napoletano Non dicere maglie A una che butta Verità Ta fai E nemica Non dire maglie Ad una che è brutta E che è tale E te la farei Amica Ma hanno ammazzato Però non vale Perché sta la legge Eh A lavare la testa All'uscecco Si perde acqua Saponi e tempo Lavare la testa All'asino Si perde acqua Saponi e tempo I fazzoletti Tempo Comunque ci stanno Spannando Ma porca troia Ma tu che stai facendo L'ha ritardato Cioè Io dico Vaffanculo Avete pagato L'abbonamento Che siete È il campeggio Allora Amori Bidizi E dinari Sono Tricosi Che non si possono Ammucciare Amore Bellezza E denaro Sono tre cose Che non possono essere Nascoste Eh Lo diceva anche il saggio Comunque Porca Suzza Questi che stanno Apri Oh la mia mimetica È bacon Mangiamoci l'arma Basta Mangiamoci l'arma Basta Passate il treno Trenitalia Dove sono i nemici Nemici Dove siete Risponde Tipo quando Nei film Entra un ladro C'è qualcuno E ti pare che ti risponde Ti sta rubando casa Ma che ti risponde Ma sei deficiente No cosa Cosa Eh vaffanculo C'è i proiettili Dei ragazzini De pongo Ecco Finalmente Allora Cutanta galla Accantano Faglio Maglio Iurno Quando comandano In troppe Non si Non si Aproda niente Eh True story La dura verità Attenzione Headshot Colpo in destra Allora Eh Do sta Quando la formiga Metta ascelle E segno Cavo a morire Quando fare qualcosa Contro la tua natura Può rischiare addirittura La vita No ma io sto Ho letto tipo una cosa Ascelle Cosa sto dicendo Allora La partita è finita Però a me mancano Alcune frasi Quindi adesso Piano piano Ve le leggo Ve le leggo E leggo E leggo Io leggo Vabbè Ma io che mi sto zitto E leggo il sindaco Va Per la battuta Allora È finita Abbiamo perso Ci hanno aperto il bucio Ho fatto un putteggio Schifoso 10-17 Oh mio dio Oddio Oddio Che schifo Se non stessi registrando Avrei già Abbandonato la partita La prima morte Dettagli Comunque adesso Finiamo al siciliano Che ne manca Una Anuparmo Dumeculo Chifutti futti Anche a poca distanza da me Se non mi si tocca Non mi interessa nulla Passiamo al napoletano E ne mancano un bel po' Allora Vediamo Siamo rimasti a Questa qua Ho purpo Sa da cocere Con l'acqua soglia Una persona Per rendersi conto Che ha sbagliato Deve meditare Se a me Ma avessero detta Gli avrei detto Il polipo Si dovrebbe cocere Con l'acqua soglia Che non so che è però Tipo il latte di soglia Mo c'è pure l'acqua di soglia Dettagli Allora Invece La 12 Chi fra che Chi Sfraveca E sfraveca Non perde mai le tempo Significa che Chi si dà da fare Qualsiasi cosa Non perde mai tempo Poi Quando escono Questa mi sembra più romano Quando escono E statua argente E fernuta A processione Le persone più importanti Arrivano sempre Per ultime Aggio fatta Attrezze vierme Mi sono preso Un grande spavento Rattate sempre Che man Che mane toglie Rattati sempre Con le tue mani Poi Numero 16 E' meglio O male conosciuto Che o buono Che non si conosce E' meglio Il negativo Già conosciuto Che il positivo Che non si conosce Quando O diavole Non tene niente A facci delle mosche Cagoda Quando il diavolo Non ha niente da fare Uccide le mosche Cagoda Mo me dici Perché i mosche C'hanno la coda Mo c'hanno pure la coda I mosche Con questo Fa tipo un movimento C'ha la mano Tipo se stessi prendendo La tazzina E mi sto impegnando a leggere Sembrano Tipo quelli Al teatro Quando leggono I fogli Addovaglie Faglie come viti Paese che vai Usanze che trovi Poi Gli amma bello Che abbiate C'è simmo Siamo partiti bene E l'ultima Ma non la meno importante Muscio Novo E tuosto Le fa male Si dice Che una Si dice Di una persona Incontentabile Allora Allora Mo abbiamo finito Erano 20 frasi Napoletane 18 siciliane Non sono razzista Solamente non ho più Trovate Le frasi Sicule Picciotto Allora E detto questo E il video Qua è finito Però Però Se il video vi è piaciuto Lasciate un mi piace E se volete iscrivetevi Non vi obbligo Anzi Vi mando direttamente Mafia Camorra Tutto a casa Visto che stiamo in tema No Ovvio Scherzo Scherzo sempre Non sono mai serio Perché se fossi serio Sarai serio Ma Basta questi discorsi È quasi mezza Sono le 11 e mezza E 35 Comunque Ce l'ho detto E spero che vi siete divertiti Consigliatemi E altri dialetti Nei commenti Ovviamente Difficili Perché se no Non c'è gusto Sentire Un romano parla In altri dialetti Che non capisce niente E Ci vediamo al prossimo video Ciao